Si, e yamada ta gratis, tanto pa liña di telefon di Digicel y tambe di Setar, ta completamente gratis. Mi por scucha minister bisa despues di 6 luna, tambe wak si por ta amplia e horario mas. Despues di 6 luna, minister hunto cu e profesional cu ta hunto cu nos, sabi, ta bin back dilanti y duna nos por ta un update di con e 6 luna nan por a bay. Sigur cu si. Na momento nan aki nos ta finalisando tambe e formatieplan y instellingsbesluit pa loke ta trata Directie Ouderenzaken. Anto pa e bellijn aki nan tambe traha estrechamente cu e helpdesk cu lo tin ubica tambe na Directie Ouderenzaken y esaki ta forma parti di e sociale kaart cu nos ta implementando pa loke ta trata e maneho di asunto di adulto mayor y p'esey mes e evaluacion aki ta necesario, mirando cu si e cantidad di yamada nan ta surpasa e expectativa nan cu nos tin tambe, y mi ta kere ta na su lugar pa nos por amplia e horario nan. Mi mester bisa cu señor Herman cu e aña aki nos tin mas di 25 mil habitante cu ta riba 60 plus, esaki ta 24% di nos comunidad. Pa 2026, cu tur e cifra ta indica cu e grupo aki lo crece y bira 30% di nos comunidad, y mi ta kere haciendo esaki ta duna e doelgroep aki e servicio accesibel cu nan merece, y p'esey mes constantemente evalua pa mira si nos ta logrando e target, si nos ta logrando nos meta nan, pa mi ta sumamente importante.